Daru nang manian songon mangga ni janji raja. Tarulang do bonana ala dibuat do parbuena. Songon i ma hita tinaja ni halak Bolanda. Ndang taboto be tortor Batak alai malo do hita mardangsa. Pelawak senior Gomong Sinaga masih hidup. Samosir, Hot Journal. Pelawak senior Batak yang bernama Poleher Umum Sinaga yang lebih dikenal dengan sebutan Gomong Sinaga lama tak menghibur sehingga tak sedikit orang mengiranya sudah meninggal. Ternyata Gomong Sinaga masih sehat bugar dan siap kembali menghibur orang Batak. Jumat tanggal 28 April tahun 2023, bertempat di Warkop Jurnalis Samosir Simpang SMP Negeri 1 Pangururan, Gomong Sinaga menghibur wartawan yang sedang duduk santai di Warkop Jurnalis. Hot Journal menguji kemampuan Gomong Sinaga untuk menghibur. Tidak benar Gomong Sinaga kalau tidak bisa menghibur atau bikin tertawa orang, ucap wartawan. Spontan Gomong Sinaga berbicara dengan ceplos yang mampu menghibur bahkan membuat para wartawan tertawa. Sebelumnya, panggung hiburan Nusantara khususnya seniman Batak dipenuhi dengan orang yang memiliki beragam skill dan ide kreatif, salah satunya dimiliki Gomong Sinaga. Selain lihai menghibur orang lewat logatnya yang khas, Gomong Sinaga juga jago memainkan sarune etek, alat musik tradisional Batak. Saat ini kita dihibur Gomong Sinaga di hadapan Sartono Sihotang dan beberapa kawannya yang satu profesi wartawan. Masuk tu songon anak pra si doli. Songon dia ma pra. Ani huruf penung anak pra kan datung marga Sinaga. Oh, lama kan ini. Tutur do mambaen inuman. Oh, kan ada tutur. Molo selama kan nga tardibiga-biga tempat. Tekka begian be si Gomong Sinaga. Bahkan adong mandokkon. Ama mate be inna. Jadi sungkun-sungkunku huda. Artinya molo tong dope adong si Gomong Sinaga, berarti boi mambaen mengkel jolma. Molo so boi do mambaen mengkel jolma berarti si Gomong Sinaga i. I do. Jadi sadari on masuk tu ampara si doli. Baen ma jo mengkel. Masalah mengkel maksudmu, kata lu, dagi, ai, au di pe di sikolahku. Olo, baen ma jo tong, dang ulak-ulak hata. I, iboto ho do, dalihan na tolu. Olo. Dung ibaen dalihan na tolu, hata ni on aha do, somba marhula-hula, elek marboru, mardongan tubu. Olo. Manarita na dua, makana guru parsude. Boasa manarita? Ai on di dua hali jo, hula-hula on. On sahali be, aha, ro surungan on, so dua hali on sahali be, hita na dua on. Olo, di dua, bahasa dua hali, patorang uda jo tong dua hali. Asa, somba marhula-hula. Olo. Maksudna ke dua hali be, on tong jo on. Somba marhula-hula, elek marboru, manat mardongan tubu, bahasa tong songon i. Berarti molo ma jo maksudna dua hali, dua hali be. Elek marboru. Somba marhula-hula. Elek marboru-boru. Manat mardongan tubu-tubu. Ala ndada na kona na tubu, so ndada patuta. I do de. I do tong. Jadi, i ma masalah i. Ro muse ma tong. Olo. Lama na hugari jo. Lama ko sintua. Hape, takean tahe dia le, goarna ma sintua le, sintua us, na sintua nian. Sintua us, boto on, pasti da tangki gareja. Oh. Us, nenek. Oh. Ai, perlu do tong. Ai, perlu. Perlu do tong. Sintua us. Itu tong. Sintua us pasti da, na gitu. Jadi, ro ma bunga pangarantoan. Inna mana ma tu kata ma tu au tu hita na ruas on. Alana ro ma tu tuan i tu hita. Bunga belok belok pasong inna mana. Ah, memang, inna tu. Tubu ma pompu i toru ni jendela, inna mana kan. Mauliate ma toru tu Amanta Debata. Nga ditongos isuru borunta sian pangarantoan. Sehat do imana. Mambuat pitu pahompu. Alai ndang adong hela. Pitu pahompu ndang adong hela. Ro ma pargareja i. Olo. Pe, musik ma ho inna kan. Do, so na pasa do umpama di na pernah di debe. Pitu pahompu ndang adong hela inna. Ale pasa do, kan, dan na, datung na adong na songon i kejadian. Tidak ro do gelleng na pangarantoan i bo, bo, na di do, imana ma. Pitu pahompu ndang adong hela inna. Memang ndang adong hela i bo. Ndang adong hela pahompu na i do. Ada kaya tong. Ai, so na be, musik ma ho inna nang i. Umpama di deba, di tangan pasa inna. Di ro ma, ale boi do kokkonan kini. Aro borunta mambuat pitu pahompu, tinanda dope hela boi to, parpudi baru hela opat tu boi kan. Mungkin ra, na, lagi, oh, lagi urusan. Di proyek, oh. Oh, marmanda-manda kan. Oh, pitu pahompu, ale ndang adong hela inna, oh, macam mana. Terus macam mana, iba ke mentok pitu lombu, sada bulan. Sada lombu pitu bulan. Sada lombu, iba ke pitu hela. Ada tahu di patut. Berarti ampara si doli. Sadari on. Dapot ni masyarakat ma Dohot boa-boa melalui video on. Olo. Ternyata mangolu dope si Gomong Sinaga. Nga jelas. Iya. Ai amang keramat pandita ni. Ai. Ai iya bang, ai ngeri mantap. Jadi asa do tong na ari Minggu i, na ari Minggu na salpu. Gereja nami GKP da. Olo. Isun. Adong ma ro do ba pandita, tong do marga Sinaga. Sian Medan, marga Mita. Alai imana dua jabatanna. Dokter kandungan imana. Olo. Icerita on imana ma jolo pengalamanna kan. Adong ma inna ina. Sada ro tu rumah sakit. Operasi. Jadi sai operasi lahir dakdanak on, sehat ma saminggu, mulai boan ma hu jabu mulak. Dung saminggu na, dung marsogot na i 2 ari. Ro ma inna tong tu rumah sakit. Inna pandita, bahasa. Ah, ninna keluhanmu muse, inna dokter on. Ai dokter kandungan imana kan. Jadi, olo amang, dung na sai operasi au, na mulak i, na 2 ari on amang sai mompu na sude sibuokku. Tangki au tu kamar mandi, inna. Bah, periksa dong, inna, periksa. Olo diperiksa dokter on, anggo inanta on, tong tak ma inanta. Amanta dokter. Tak ma, ma inang. Au do hape na sala, inna. Godang pikiranku, abang. Na sude do na mangoperasi au, jadi sude na maribak i terjahit au, inna. Terjahit. Aja latang pun. Do terjahit na sasada. Oh, deh, sude na mabule i. Na operasi na i, maksudna sude na mabule i, na jahit. Apa, itu yang bule. Jadi, bah, mana, mana, ina, nanti. Urai, pernah ngomong, pernah martakan. Hugunting pe dua bonang, inna. Igunting dokter on ma inna dua bonang. Terus, terus, abang, 2 ari tu terakhir. Oh, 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 oh. Terus bisa, bisa dokter i. Bisa dokter i. Terus dokter i. Udah opi tong nang ale hamu jengkol ngani. Nang ale malang jengkol au dokter nami inna. Saya malang jengkol nang au udah bisa kau mabok. Alana nggak boleh. Iya. Iya, iya. Ya, gimana? Dua itu yang matai dokter i. Jadi, marga Sinaga. Jadi, au tanggal waktu sana tersinggung. Ini mana, anu, kata. Adong do na ni. Olo, inanta boru aha? Ne, dokter on, pandita on, dokter ma pandita, marga Sinaga. Boru inanta on. Boru Tambungan. Oh, iya, berarti. Boru Tambungan. Sangka boru Sitanggang. Ndang, boru Tambungan. Isi pariboten dara. Ndang, na, ya, au jujur, iya, berarti. Boru Tambungan. Ada ndang adong na boru Sihotang i kan? Iya, emang ndang. Boru Tambungan. Alai dokkon imana. Anggo paribanna. Paribanna ni nalakna. Olo. Jadi, ro ma imana mandok tu dia. Adong so boru Sinaga ini. Godang dok anggo apa pandita ma i hualusi langsung. Olo. Godang so boru Sinaga, angka na janda inna muse. Bisa, bahasa ono songon i. Ai, au bingung, apa songon i mantong tahu janda ningku. Ai songon i do au. Janda do na boruku inna imana. Ai bahasa. Nah, boru pada tontu. Alana dua dope anakkon ni boruku on. Ro laho helakkon. Udah guna mau nih. Udah, ma boruku tu cuma dokter. Ba songon on ma i, Bapa. Dok, boto dokter i. Asa itu tu peranakan. Unang adong be, landang tu be helak ini. Ando, be ro ma dokter. Jadi, manang ise halak. Ro ma inna ma, idokkon ma tong, ma songon i na dokter donganna. Kadang-kadang ni ba, manutup songon i ba. Alai molo amanta i, mandok tu manutup. Manutup. Anggo holan inanta i mandok manutup, tahu laho. Inna dokter donganna on. Dokter donganna on halak Sina. Boru Sinaga masuk na dokter Sina inna. Sina, Sina. Sinaga. Ala bener. Ini do, Pak. Jadi dison, naeng ro ma tu halak i ba tong dogi di mana? Hupapigi di mana kan? Ah, berarti na ro ho. Ai boruku pe nga itutup pe parmahan. Boruku tutu, inna, janda ni boruku. Dia boru tu boru Sinaga ke janda. Berarti ro. Boru laho pe amanta i. Bedal, jugul, laho marburu-buru, laho minum hulahon, marjudi. Unang pola, dok hamu amanta i na sala. Inna begitu. Jadi, ise memang na sala, inna pe di domu, inna hamu rosok. Ya, lu sila. Hamu inna i na sala. Alani harus bahasa langsung. Ma, anggo denggan ma tu meja, utang tahu. Itu na tutup. Ade, tunggu dulu, Bang. Dang sude do, Bang. Inna ro kone, dang sude tu umum ini sude. Oh, no. Tapi ro ma di sama honi mana sude. Ka? Cuma sinangkining i do, tutup peranakanna. Oh. Na boha do haroa pemikiran ni inanta on? Ala, lagi si Bismina mangala. Olo, paranakanna i do tutup manang ahana i do tutup. Iya do. Itu paranakan i do tong lahir be. Enggo aha i na tong sasada. Ah, i do sangka. Enggo so buka i. Sang, gabe huingot sinangkining i. Oh, nah, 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 orang dokter i do tong, apa nga songon i terjadi? Jadi sebetulna hata Batak on na godang nai on seminar on menurut au ba. Bere. Songon umpasa i ma. Dang i do. Sai dibilang do halak hita kan molo marumpasa i luluan, dang i. Sahat ni solu ma na sahat ma bontean. Leleng ma hita mangolu, sahat ma panggabean i na. Sai sipanggabean do hana tamian. Mamora i ma panggabean. Ida panggabean, solu panggabean, orang ma ko. Kita ma panggabean nang na ho. Sebetulna na korupsi do bahasa on artina. Sahat ni solu ma na sahat ma bontean. Leleng ma hita mangolu. Sai sude ma hita rap gabean ingkon i do sabotulna. Jadi sahat ma panggabean, fungsi panggabean ma sahat ma pasti sude. Bahkan i do seminar on. Bah, itu koreksi do tu. Karena masuk akal do tu pas ai, bah. Fungsi panggabean. Kalau sahat ma panggabean i. Asal gabe kan sude i maksudna. Panggabean, panggabean. Panggabean itu. Abi pribadi ma na panggabean. Abi do sahat ma sude gabean, gitu ma. Rap mamora ma sude. Menurut au. Iya, iya. Langsung dulu nih, nih, betul. Iya. Jadi sanai santabi tu nama. Sanai santabi. Oper kita betul mula kalau di mula betul gitu. Abang mesti ada pe. Pikiri mengaruhi bahkan PBB. Ya. Pemuda Bangsa Bersatu. Ya. Aduh, artina PBB on annon hasilna on di bulan ini. Ungkapkan posot. Menurut au do. On do na hurang huakan on. Adong ma iba, molo hita adong do hita na mangantusi karya ni Batak on tuan nami. Apa ngebes na hita. Tangis na nopuka cerita Batak, tapi ini. Apa cas? Molo iakui hamu hatangkon, akui hamu lengan hamu, tak pernah siapa itu deh. Sai godang ma halak Batak on na mora ma mora bu, na bungun na bungun su, na mora jong, na bungun jong adong itu deh. Mora jong na ukuran. Berang adi, songon on. Molo tabereng ma sude segala suku, toboru ni Jawa adong satu suku. Toboru ni Cina adong. Toboru ni Buddha adong. Toboru ni Belanda adong, ima tahiton on. Toboru ni Batak ndang adong. Tiga, tanggal piga? Tanggal piga so tarayahon, anggo boi do. Tanggal piga bami do. Ai kan, tasebar kon. Seluruh dunia i ro mangkuyo. Lain tasitanggang iboto di. Asa dihuti lain tondo angka. Ai do tang topi do, berarti sepuluh ni kute. Tanggal piga do, bulan piga? Tanggal piga. Oh, bulan piga. Iya, toh. Iya, toh. Songon i tingki sina baru. Begitu. Mangolu be na baru sebenarnya. Ai di susu tina kan. Uruk mu gimana? Tikin mau tikin buat dewan di mana kan? Na so, na lari mana? Baru, Bang. Orang di hari-hari. Beda kalendermu, beda hari-hari, mikir pejabat itu. Artinya, musuh manggarai dan kurang antara ngota ini. Ada dok sadar hari ini ku. Bah, ini salah, Bang. Pakai gede. Sudah mengaku, orang mengkritik ini mana? Yang barang itu mengkritik, apa mengkritik? Apa na salah ini? Simuda ni holong, simuda ni huruk, iba ko siman ni huruk. Baru be, Pak. Bagaimana siman ni huruk? Marga siman ni huruk. Jangan dong, guys, siman ni huruk. Bah, bukan lah, bukan ini, anu, yo. Adong, ai. Bukan aja. Di mana tuh, au? Tadi naik Facebook ini, naik ringkem mana ini, buku naik lo. Oh. Isi mangido adong di ketua dunia dia. Mana, mana? Soto, simuda ni huruk, simuda ni, siman ni huruk. Kurang. Jadi kan di kalender ni abang ini kan adong do kalender ni tahun baru Batak. Ndang adong, ini dong, dong, ini resmi. Ndang, ndang, dari mana warga nggak ada puluh lima kata lain, dari mana? Gula, itu. Ini sekarang merpete gula nih. Baju tuh nih. Ini juga deh, ini mana? Jadi rapat ringguting ma hita sude. Na mangido ma hita i, hita baru permisi hita. Asa taresmi on, holan taresmi on. Dunia ima arti ni PBB on i. Ndang persatuan bangsa-bangsa. Alai nimu ma nian. Oke, pesan moral ma tu PBB nimu ma nian. I do to. Asa ibuat tong budaya on. I do budaya on. I do. I do maksudna to. Menurut au, saat na tanggal resmi on PBB on, Pemuda Bangsa Bersatu on. Oh, berarti, oh, menurut kita, Batak presiden. Na raku ya. Iya. Na raku ya, do. Iya, berarti sudah pas, sangat tepat melalui video ini untuk rekan-rekan pejuang di PBB. Iya. Ada di sana Pak Ombing, ada di sana Bang Erik Sihotang. Ada Ronald Sitanggang, ketua PBB Samosir. Dari seniman Batak. Menginginkan agar PBB menggalakkan, iya, iya, untuk memperjelas, iya, tahun baru Batak. Tahun baru Batak. Jadi itu sebetulnya sebagai bangso Batak, bangso Batak. Tarudikon. Ala tio do da tau Toba songon ni tano Parapat. Na jarang do luluan songon adat ni si Raja Batak. Dipisang do na jahat, dipodai do na marsak. Sai unang ma nian songon mangga ni Jajiraja. Tarulang do bonana alai dibuat do parbuena. Songon i ma hita tinaja ni halak Bolanda, ndang taboto be tortor Batak, alai malo do hita mardangsa.